Lero tiye tikambeko za airplane mode. Ndi airplane mode amene tukamba papa ndikukweza foni yanuyo ndege. Ndeka feature kamene kakatu kamapezeka mafoni ambirimbiri komanso ma laptop kamakhalamo. Nanga ka feature kamene kaka kodi kamatani. Ndeka feature kamene kaka ntchito yake imakhala yokuti kazilesa ma network amene amabwera pa foni pathupo. Senza kuti mukasa airplane mode ndekuti masimu kadi anu salandira ma call komanso kutumiza olo bluetooth kapena wifi akhala kuti anali on mukasa airplane mode zinthu ziwiri zonsezi zimazima komano zokuti bluetooth ndi wifi umathanso kumbwezeresa. Soneza kuti utha kumagwisa ntchito bluetooth kapena wifi komano airplane mode ali on. Komano akakhala kuti ndi network yochokera ku masimu kadi ndekuti sizitheka airplane mode ali on, ndekuti zimafunika kuti uchite kumuyasa ndekuti masimu kadi amagwira ntchito. Komanso hotspot ndekuti hotspot kuti azitheka amafunika kuti airplane mode asakhalepo. Ndi omwe ndi mmene airplane mode amagwira ntchito. So pano ubwino wa airplane mode kodi ndi chani? Ndi ubwino woyamba ndikuti umaseva battery. Ino battery letu limalimba kwambiri kakhala kuti foni yanuyo mwayika ku ndege foni limakhala kuti sikulandira network iliyonse. China chokuti imapangisa kuti foni izicharge mwachangu. Ndi airplane mode akakhala on foni yanuyo imacharge so fast kwambiri. Ndi chinthu chachitatu nchokuti amathandizanso kuti network yathu ikakhala kuti imavuta kwambiri kapena kanthawi kenaka network yavuta kwambiri, foni yanuyo ngopetse kuti mwayika ku airplane mode mwina kwa 5 seconds nkuzayibwezeresaso network imathatu kuzitolera ngati kuti mwina mwake foni yanuyo inabalalika. Ndi chinthu cha number 4 chokuti imapewanso kuimbira angongole. Foni mutha kuyika nthumba peze kuti ayimbira angongole. Ndife kuti foni ili ku ndege imapangisa kuti olo muimbire angongole imamuza kuti muchose ka airplane mode fe kuti makhosa ngapiri komanso angongole sangakuimbire yatu. Ndi umene ndi ubwino wa airplane mode. Ndi ubwino wina umene uli ubwino wa banyira kapena kuti bonus ndekuti umathandiziraso kuti tizigona bwino. Ino foni yanu mukayika ku ndege mumagona tu bwino. Makamaka manamba anu amene amakhala busy kwambiri anthu amapezeka kuimbirani pakati pa usiku mwina ma 12 mwina ma 1. Ndi kuyika foni ku ndege imapezeka kuti makhonga amene osamabwera samakupezani. Ndi umene unali ubwino wa airplane mode kapena kuti foni kuikweza ndege. Ndi ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonye osayola wanga 4. Tiye tionanso video sadi.